yang ngurusin. Ah. Ntar tuh mengenai perjodohan gimana tuh? Apaan? Jodohan? Lagian juga Ayu masih kesel sama Babe. Mengapa? Kagak mau lah Ayu dijodoh-jodohin. Nggak apa-apa kalau begitu bakal gua aja. Wah, itu lebih kagak jadi lagi, kagak boleh lah. Buset, apaan? Lah bukan, maksudnya lakinya belum tentu mau apa enggak. Waduh, waduh, mengukur gua segitunya lu. Bangetan amat, siapa tahu ngeliat lu nggak mau ngeliat gua cereng aja. Wah, ini pilihanku. Bisa begitu kan? Shh, yang cocok sama Encing siapa? Aliando. Salah. Mas Aliando, Pak Burhan. Aduh, Be, ngapain ada pakai tarik-tarik segini? Aduh, Be, bikin malu aja. Andri, mau dipotong, lu mau dikawinin. Ngapa Seriusan? sih? Ayo masuk. Tar dulu, Be. Ini beneran tempat temannya Babe? Masa orang tua bohong? Nih, kalau lu mau kawin, Babe janji, gua beliin mobil yang paling cakep lo. Kapan? Besok!